Azul, azul, slama-nwen tikkelt nniḍen, s lferḥ d ameqqran, d ameqqran i d-ttuɣaleɣ yal tikkelt ɣur-wen. Akken i wen-qqareɣ, ttḥiriɣ ad d-fkeɣ tamusni-inu. Mer ur yi-tt-ikkis ara lweqt, ad wen-d-ttakeɣ tlata, rebɛa n les recettes deg wass, umeɛna Allah ɣaleb. Ihi, akka la tettwalim, d aɣrum, d aɣrum s ǧilǧlan. Ma nniɣ-awen ama yackit, ama yackit. Voilà, yani, lliɣ-d yakan yiwet, walit amek i d-iffeɣ si daxel. Yani, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ ad t-id-nexdmet ensemble. C'est juste kan di leɛnaya-twen, win ur nabuni ara, ad yabuni. Meqqar, meqqar, ǧǧet-iyi-d un commentaire yelhan. Tanemmirt-nwen. Tabaɛet-iyi-d ihi. Ihi, i la pâte-nni, acu i ḥwaǧeɣ yakk dagini? C'est juste, tabaɛet-iyi-d kan. Dagini sɛiɣ 525 grammes n la farine. 520 grammes n la farine. Akkagini. Acu ara s-xedmeɣ tura dagini? Sɛiɣ taɣenǧawt, taɣenǧawt, ha-t-a, n lexmira n truniyat n temtunt. Voilà, taɣenǧawt ad tili teččur bien. Ad s-nernu ciṭiṭuḥ kan n lemleḥ. Lemleḥ kan akken i wen-qqareɣ toujours d inigi n lmakla. Et voilà, ad t-sxelḍeɣ yakk akka. Tebɛet-iyi-d kan. Dagini sɛiɣ, acu sɛiɣ dagi? Sɛiɣ 125 grammes n tamemt. 125 grammes n tamemt. Tamemt d tin xedmeɣ nekk deg uxxam, atan tella la recette-ines di la page. Voilà, 125 grammes n tamemt. Acḥal ara s-xedmeɣ ɣer dagini? Ad s-xedmeɣ kan nnefs. Nnefs-agi-nni nniḍen ad t-ǧǧeɣ, ad t-ḥwiǧeɣ après. Voilà, ad t-id-serseɣ akka dagi. Ulac acu i tesɛa maḍi. Voilà, ad s-geɣ, ad t-mélangiɣ akk akkagini. Tura dagini acu ḥwaǧeɣ? Bon, seḥmaɣ-d aman. Seḥmaɣ-d aman, aman ur zmireɣ ara ad wen-iniɣ acḥal. Voilà, ur nezmir ara parce que tella lfarina yettsen, tella tin ur ntess ara. C'est juste kan ad tt-nexdem akken ara ɣ-d-teffeɣ, nezmer ad d-nini am lberyuc. Voilà, c'est juste kan ad nexdem aman tièdes. Nniɣ-d ad nexdem aman tièdes. Voilà, ad s-rnuɣ akka deg aman alamma ṭṭfeɣ-tt-id. U mačči mliḥ mliḥ am lberyuc akken ad tilqiq mliḥ. Voilà. Twalam tura anta la photo amek i d-yeffeɣ, yeffeɣ-d ay ackit. Voilà. Ad s-geɣ, ad t-herkeɣ, ad t-nherk, maɛlic. Voilà, zga qqareɣ-awen lfarina tezga tettmanṭaḍ akkagini, ur ttagadet ara yakk. Xas tmanṭaḍ-awen akkagi lfarina, tekkset afettus-nwen fell-as, tettuɣalem-d ɣur-s, ccɣel tettuɣal normal. Dagini ad ṭṭfeɣ tlata tɣenǧawin, tlata tɣenǧawin n zzit. Nekk ḥesbeɣ-as, yeffeɣ-iyi-d 45 grammes. Voilà, dagini tura ad s-skecmeɣ akkagi. Voilà, à la fin ara s-nexdem zzit-agi. Tzemrem s zzit-agi-nni ad tremplasim s la margarine. Mi nekkini xedmeɣ-tt-id d la recette kan n zik. Juste kan ad s-nbeddel akk udem d ayagi. Voilà, ihi ad seyyiɣ ad skecmeɣ akk zzit-agi. Voilà, ad tt-id-xedmeɣ i xir akkagini, ccɣel i yigli-tt. Voilà, yettekkes-as umanṭaḍ-nni. Voilà, c'est juste kan ad tt-nḍegger akka cwiya, cwiya. Ad tt-nerr imir aɣ-d-ali. Mi ɣ-d-yuli, tuɣal ktar, tuɣal d tareḍbant am yackit. Voilà, atan qeɛdeɣ-tt yakk bien. Acu ara s-xedmeɣ dagini? Ṣṣeḥḥa u lehna-ines, ad tt-rreɣ ad tali. Voilà. Voilà, ad tt-ǧǧeɣ ihi, ad tt-ǧǧeɣ ad tali akkenni, nefs n ssaɛa, ɛla ḥsab n lḥamu n uxxam-nwen. Et voilà, voilà. Attan tuli ṣṣeḥḥa d lehna. Walit amek i d-tuli. Voilà. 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 Ad tt-nekkes akk akkagi nnefs-agi-nni. Ad tt-id-rreɣ toujours ar dagi-nni. Voilà, ur gezzmeɣ ara la vidéo. Acḥal ara d-ssufɣeɣ? Walit tura amek ara tt-id-qerṣeɣ. Amek ara tt-id-qerṣeɣ. Yeɛni, je pense, ma ad tt-id-kkseɣ kan akka, yeɛni. Ad d-ssufɣeɣ yiwet. Meqqret tagi, ad tt-id-qerṣeɣ yakk akka. Walit ar la pâte amek, walit amek i d-tdeqqir ticufḍin akka, walit-tt, ad tt-id-twalim da. Voilà, walit tura amek i t-id-kkseɣ. Kkseɣ-d akkagini, akkagi ara wen-d-iffeɣ xemsa tmeqqranin akka. Ad ternum ad d-tekksem tlata tmecṭaḥ akka. Tlata tmecṭaḥ-agi, tura ad twalim acu ara s-nexdem. C'est juste kan ad t-neǧǧ kan, ad d-yers kan, ur t-neḥwaǧ ara dagi ad ɣ-d-yali. C'est juste kan ad ɣ-yers akken i waḥed 10 minutes, pas plus, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. De toute façon tura ad t-ɣummeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-s. Tebɛet-iyi-d dagini mliḥ, ha? Dagini ṭṭfeɣ-d aman. Aman. Atan leɛsil-nni i yi-d-yeggran zgelli, acu ara s-xedmeɣ? Ad d-kkseɣ kan deg-s taɣenǧawt. Voilà, ad tt-mmilanjiɣ akked waman-a. Tagini diɣen tagit ad tt-ǧǧeɣ. Même zemreɣ wagini ad t-ǧǧeɣ diɣen tagit. Tura ad twalim. Bon, yeɛni wagi mi ara d-tɛeddi fell-as la pâte-agini. Dayen, akka, hata, dagini d ǧelǧlan. Voilà, dagi d ǧelǧlan. Tura ad twalim acu ara xedmeɣ. Ad ten-id-serseɣ kan akkagini de côté. Dagini ad xedmeɣ akka i tigini. Wagi, ad t-id-lliɣ qbet akka ciṭuḥ. J'espère. Ssarameɣ kan ad tfehmem. Walit amek i t-id-lliɣ. Ad t-id-jemɛeɣ après akkagi. Ahat ad t-id-jemɛeɣ akka. Tura dagi ad syiɣ ad xedmeɣ. Ahat. Akka, ala tettwalim, ssarameɣ. Ur gezzmeɣ ara la vidéo, ad twalim. Twalam-d amek? Hata, walit amek i yi-d-iffeɣ. Aha, ad d-iffeɣ d yiwen uɣezzfan akkagi. Hata, hata. Acu ara s-xedmeɣ tura dagini? Walit-d, ad t-rreɣ daxel n waman-agini. Voilà, c'est juste kan akkagini. Ad t-id-rreɣ ar daxel. Ad t-id-rreɣ ar daxel-agini, c'est juste kan ad sfeḍeɣ ifettasen-iw. Ilaq chaque fois ad nesfeḍ ifettasen-nneɣ. Hata. Walit amek i d-yewwi yid-s. Voilà, nseyyi ad t-id-nawi akka. Voilà, ad d-awiɣ kan dagi aplaṭu. Nniɣ-awen ur bɣiɣ ara ad gezmeɣ la vidéo bac akken ad twalim étape par étape. Dagini ad d-awiɣ aplaṭu deg wacu ara t-xedmeɣ. Voilà, ad nseyyi kan ad d-nawi yiwet akka. Voilà. Hata, dagini ad t-id-nexdem akka. Après, ad t-id-nessekcem. Voilà, ad t-id-nessekcem akkagi. Voilà, am wagini ad t-id-jebdeɣ akka. Hata. Dagini, anda akka ara yi-d-imlil wagi akked wagi, ad t-id-xedmeɣ akka, ad t-id-rreɣ d akessar. Dagini, sya ad t-id-xedmeɣ akka. Voilà. Hata. Walit amek i d-teffeɣ. Hata. Twalam-d amek? Tebɛem-iyi-d neɣ ala? Ad d-rnuɣ tayeḍ. Voilà, tagi ad tt-id-serseɣ akkagi. Ad tt-id-serseɣ akka, ad d-rnuɣ tayeḍ, ad d-rnuɣ tayeḍ. Maɛlic ad tiɣzif la vidéo. Je préfère ad tiɣzif la vidéo. Voilà. Ahat, tagi ad tt-id-ṭṭfeɣ. Ad tt-id-mesleɣ qbet akka. Ilaq ad tt-id-nexdem akka. Ad tt-id-nejmeɛ akka. Hata. Ad tt-id-jemɛeɣ akka. Après ad tt-xedmeɣ d taɣezzfant. Isem-is d, ad tt-xedmeɣ am tuyau akka, hata, am tḥacit d taɣezzfant. Aha. Walit, d'ailleurs, hata, mi ara nxeddem akkagi déjà, walit amek i txeddem. Hata, on dirait tfuyiti daxel, parce que nḍewwer-itt-id akkagini. Acu i tt-iɛawnen akkagini? Iɛawen-itt zzit-nni. Zzit-nni akken i s-nexdem à la fin, i tt-iɛawnen, ha, ad t-nessekcem akka. Nniɣ-d dagini d aman, akked ciṭuḥ n lɛsila i s-xedmeɣ. Voilà, ad t-id-neddem akka, ad nseyyi amek ad t-nessuddem ciṭuḥ. Akka, ad nesfeḍ ifettasen-nneɣ, toujours ifettasen-nneɣ ad ttisfiḍen. Voilà, ha-t-an, ad t-id-sɛeddiɣ akk diɣen takit di lǧelǧlan-agi. Ha-t-an, voilà, ha-t-an. Ad yi-d-yawi aṭas n lǧelǧlan. Dagini, ad kkseɣ wagini, d-kurt akka, tah s warraw-iw, ma gezmeɣ la vidéo, ah. Voilà, bac akken ad teẓrem. Dagini, ad ṭṭfeɣ tagini akka, ad nseyyi ad tt-nesseɣzef. Voilà, ad neṭṭef akka. Ha-t-an. Tettuɣal-iyi-d ciṭuḥ. Mi maɛlic. Ha-t-an, ha-t-an, ad tt-id-neṭṭef akka. Ha-t-an, wagi ad t-id-neṭṭef akka. Tagini ad tt-ǧǧeɣ ukessar. Wagi ad t-id-ṭṭfeɣ akka. Imir ad s-id-dawwareɣ akkagi. Ha-t-an. Mais ilaq ad s-neǧǧ talemmast, ah. Voilà. Ad as-id-sɣezfeɣ akkagini, maɛlic. Voilà, après, ayenni deg ifettasen-nwen akk i yella kullec. Ad txeddmem akkagi, ad t-id-tɛawanem yid-wen. Aha. Voilà, dagi ad tt-id-awiɣ akka. Ahat. Aha, dagini, wigini, ad ten-nessemlil akka, ad ten-id-nsers akkagi ar lqaɛ. Voilà, talemmast-agi, ilaq ad neǧǧ talemmast-agi akkagi, parce que neḥwaǧ-tt. Ahat. Tagi tmecṭiṭuḥ-iyi-d ciṭuḥ, maɛlic. Ihi ad kemmleɣ tigi nniḍen, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad twalim diɣ. Et voilà, walit tura amek i d-ffɣent, hata. Hata. Tigini tura, ad tent-id-kkseɣ de côté akka, ad d-uɣaleɣ alamma d timecṭaḥ-nni. Walit-d amek ara s-xedmeɣ timecṭaḥ-nni. Walit-tent-id tigini. Ur ken-ɛniɣ ara s beṭṭu, ncallah. Voilà, ad tent-id-gezmeɣ akkagi. Kul yiwet ad tt-id-gezmeɣ rebɛa. Voilà, hata. Ṣafi, ffɣent-d rebɛa, tmanya, 12. Voilà, acu ara sent-id-xedmeɣ? Ad tent-id-rreɣ akkagi de côté. Walit d acu ara sent-xedmeɣ, ah. Nɛawen ad ǧǧeɣ la vidéo, je préfère ad teɣzif. Ahat, ad tent-id-xedmeɣ akka. Aha, ad tt-id-kkseɣ akka de côté. Ad d-rnuɣ tayeḍ. Aha, tettmanṭaḍ-iyi. Voilà, ad tt-id-xedmeɣ kan akka. Bon, ad tt-xedmeɣ akka. Ur la yi-yettaɣ ara awal, mais maɛlic. Voilà. Ad tent-id-xedmeɣ akk akkagi, ad d-semlaleɣ xemsa neɣ setta. Et voilà, ata, semlaleɣ-tt-id akka. Ad ṭṭfeɣ tura syagini, ad tent-id-dewwreɣ akka. Voilà, ta ad d-tawi ta yid-s. Hna. Ahata. Ahata. Dewwreɣ-tent-id akkagi. Ahata. Dagi tura, acu ara xedmeɣ? Ad tt-id-serseɣ akkagini. Ad d-awiɣ tajenwitt. Ur ken-ɛniɣ s beṭṭu, ah. Chaque fois qqareɣ-d awal-agi. Ad t-bḍuɣ en deux akkagi. Walit amek ara yi-d-teffeɣ dagini. Ad yi-d-teffeɣ dagi am twerdet, c'est juste kan. Nezmer ad tt-id-nɛawen akk akka. Hata. Ad tt-id-nɛawen, ad tt-id-nsufeɣ akk akka. Voilà. Acu ara s-xedmeɣ tura dagini? Rǧu, ad kkseɣ tigini akka de côté. Voilà, ad d-rnuɣ tagi. Voilà, ad tent-id-nefteḥ akka. Ad tent-id-nɛawen. Voilà. Ad d-awiɣ, smeḥt-iyi. Ad d-awiɣ aplaṭu. Akka, kul yiwet, ad sserseɣ yiwet akka di tlemmast. Akka. Voilà, hata. Wa, acḥal tecbeḥ. Ihi ad kemmleɣ snat-agi. Dagini, nniɣ-awen-id zgelli, ad yi-d-ffɣent 12. Ṣafi, dihin kul 12. 12 di tmecṭaḥ-nni mi ara tent-gezmeɣ akkagini en quatre. Ṣafi, nniɣ-awen ffɣent-d 12. Voilà, i 12-nni, ṣafi sxedmeɣ xemsa, di rebɛa sxedmeɣ xemsa, ad d-ggrint snat. Snat-agi tura, acu ara s-xedmeɣ? Ad tent-lliɣ akka, bac akken ur s-teqqarem ara i tinna tineggarut-nni amek i s-texdem. Tagini, ad tent-bḍuɣ akka. Mi tent-messleɣ akka, ad tent-bḍuɣ di snat akka. Hata. Hata. Acu ara s-xedmeɣ? Hata, tagi ad tt-id-awiɣ akka. Lǧiha-nni yettwagezmen akkenni ara d-awiɣ akka, ah. Hata. Hata, ad tettwalim akkagini, j'espère. Normalement, yani sfehmeɣ-d akken iwata lḥal. Dagini tura ad tt-id-ḍewreɣ. Hata. Hata. Toujours ad d-lḥuɣ akkagi, ad d-gelluɣ s tayeḍ yellan ukessar. Ha-tt-an dɣa dagi teffeɣ-d d ttewḥid kan, d ttewḥid. Ha-tt-a. Walit kan. Voilà, ad tt-id-serseɣ akkagini. Ad wen-d-sekneɣ tidak amek i d-ffɣent. Walit-tent amek i d-ffɣent. Yani d aɣrum, ama yack-it d aɣrum, mačči d lberyuc wagini, ah. Yani tura ad wen-d-serseɣ, amek i s-qqaren. Ihi, dagini diɣen takit ad t-ǧǧeɣ waḥed un quart d'heure. Déjà atan icuf-iyi-d ma twalam. Walit amek i d-icuf, lṭu deg i xedmeɣ akkagini, tigini n leryuf. Walit amek i d-icuf. Ad t-ǧǧeɣ meqqar ad istafu akkenni waḥed un quart d'heure yelhan diɣen takit. Ad uɣaleɣ, semḥet-iyi, ad wen-d-zakneɣ acu ara s-xedmeɣ. Kan yiwet-nni i d-yeggran weḥd-s amek i d-teffeɣ. Et voilà, walit amek i d-cufent, ama yack-itent. Dagini ad ṭṭfeɣ awraɣ-nni n tmellalt. Awraɣ-nni n tmellalt, tebɛet-iyi-d ad xedmeɣ kan i tagi n daxel. Balak anda s-txeddmem iǧelǧlan-agi. Voilà, ad s-xedmeɣ kan i tagini, ah. I twerdet-nni kan xedmeɣ akken daxel. Voilà, ad seyyiɣ s leɛqel kan, kullec s leɛqel. Parce que win ara ixedmen ccɣel-agi-ni, ilaq aṭas, aṭas, aṭas n leɛqel. Leɛqel d aḥbib a Rebbi. Voilà, hata, ad sent-id-kemmleɣ akk i tigi nniḍen. Et voilà, xedmeɣ-asent yakk. Dagini tura acu ara nexdem, ad d-neṭṭef ciṭ-nni diɣen n leɛsila i d-yeggran, ad s-nernu aman. Ad s-nernu aman, ḥawlet-as ciṭ aman. Dagini win yesɛan lpumpa-nni s wacu ttruccun, nekk sɛiɣ-tt, ulac-itt, uɣeɣ-tt-id, nekk sɛiɣ mmi d amecṭuḥ. Mačči d amecṭuḥ, 13 n sna, Allah ibarek di leɛmer-is. A Rebbi ḥerz-iyi-t, anda serseɣ lḥaǧa ur tt-ttafeɣ ara. Nudaɣ-tt-id akk anda ara tt-afeɣ, ur tt-id-ufiɣ ara. Ttkun yewwi-tt ar berra, yesbecbic akka, je sais pas. Maɛlic, dagi ad ṭṭfeɣ apansu. Ha, walit, ha. Ad d-ɛeddim akk akkagi fell-asent, ha. S leɛqel kan. Ad nɛeddi akk akka fell-asent. Mais tura dagi, c'est juste ad kfuɣ akkagini, directement ad tekcem ar lgaz, ha. Ad tt-skecmeɣ, d'ailleurs ceɛleɣ-as i lgaz à 280. Nekkini lgaz mi ara s-ceɛleɣ, ttaǧǧaɣ-t akkenni. Ur ssenqaseɣ ara. Illa deg wanda ara, llant leḥwayeǧ deg ara tesneqseḍ, llant deg ur tessenqaseḍ ara. Am uɣrum akkagini, aɣrum akkagini iḥemmel timest. Yeɛni ilaq ad yeǧǧ akkenni ad iḥmu mliḥ lfur, hata akka la tettwalim. Voilà, ad uɣaleɣ akka gar tigini nniḍen. Ad s-truḥeɣ kan akka s leɛqel, s leɛqel. Voilà, ssarameɣ kan yakk ad tfehmem akk ayagini i d-xedmeɣ akka. Normalement ulac acu compliqué. C'est juste kan leɛqel, yerna twalam-d ur tesɛi ara lḥaǧa, yeɛni ixedmen-nneɣ. Hata. Voilà, hata. Voilà, atan ɛeddaɣ-d akk ihi fell-asent. Ihi, ad tent-rreɣ ɣer lgaz, mi d-wwant, bon, mi d-wwant s wadda, semḥet-iyi, ad sent-ceɛleɣ sufella, ad kemmlent ad yi-d-izwiɣent. Et voilà, walit amek i d-wwant. Mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid. Hataya. Ad syiɣ ad tent-id-kkseɣ, ad twalim, ad d-gezmeɣ yiwet zdat-nwen, ad tt-twalim. Et voilà, atentad ihi, amek i d-kkseɣ-tent-id, walit-tent amek. Ahata. Voilà, voilà. Ad d-lliɣ akken tennuɣem yid-i tannumi, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ lḥaǧa. Walit amek i d-teffeɣ daxel. Walit-tt ar daxel, aha. Twalam mi wen-nniɣ ad ten-ḍewret. Walit amek i d-iffeɣ si daxel. Mi ara wen-iniɣ d ttewḥid, d ttewḥid, ha, walit. Aha. Walit. D aɣrum, yeɛni rien à dire fell-as. Yeɛni mazal-it iḥma, lukan d lebɣeḍ ur t-tuciɣ ara. Walit amek i d-iffeɣ. Ma sha Allah. Aha, ad t-nerr alma d anda. Ad tt-nexdem ama d anda i d-ikka. Ssarameɣ d ayen i wen-iɛeǧben diɣ ass-agi. Ihi akka ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, tanemmirt-nwen. Ǧǧiɣ-ken di lehna. Ar timlilit ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen.